belai Kirima mwngsa Sikkim ni sokpe kami wo ha KOKTWMA ni bai khongnisi nok khaikha hwnai KOKTWMA tabok jora Kirima mwngsa ha KOKTWMA ni bai naw huk kama bai kha beba gei naw KOKTWMA ni KOKTWMA tabok jora khongnisi jaknai hwnai KOKTWMA sok phaijak Manipur belai Kirima mwngsa patemwng khorok sano silaibe kogima butharmani KOKTWMA sa salo nok ni borok no kobok manai bai tanai butharna nayo hnai kogima buthar ka silai bai hnai KOKTWMA Manipur ni goreng sawo Haktor Dorbar nok busthum okra Sanjay Karal Amarpur ni Chandi Motaiwo phai khulom khaikha sa salo busthum okra no Amarpur lamsoka Amarpur busthum okra ni logewo teibo kwbangma tangphang rok Daily News ni KOKTWMA thomnai Dhrubaranjan bike chukru jagei jibi sak hamnago kalaijak kokti sal phongo Kumoti sak hamnak bwskango malkhungni ongkhorma jorao bike phaiwi chukrui romani bai yakung kongsa bike kha hnai KOKTWMA tabok sak hamnago kalaijak Dhrubaranjan Daily News ni KOKTWMA thomnai Rahul Gandhi संघा अडानी ने आर्मी 20,000 कोटी रंग अबो साबनी मोदी जी का अदानी के साथ क्या रिश्ता है और 20,000 करोड़ रुपए किसके हैं आशोक थाइनौरी सिकरी शक्रंगुई आनो मुठुबुई मानगला खनि साखा राहुल गांधी मुझे डिस्क्वालीफाई करके धमका के जेल में डाल के मुझे बंद कर सकते नहीं